gawe apa-apa malah dibukai maneh guys. Sakrunan bra. Disekru paling dik. Bongkar lemari loker guys. Di lemari ini jerone ana kabel. Jadi sudah menggunakan sistem lock, safety lock. Banyak sekali pintunya. Ini masih kunci, masih nunggu orang yang pegang kunci. Jadi ini rencana mau dibuka, nanti dipindah di tempat kerjaan yang satu, gitu, dipindah di office yang satunya. Ini kira-kira 2 tahun yang lalu lah, teman saya yang bikin. Ini dibuka lagi. Ada komputernya. Saya pun nggak tahu ini maksudnya apa, untuk pakai apa. Bersih kabeh guys, habis. Guys, dase guys. Mumet dase guys. Betul, betul. Bisa pra. Awas bedas ini. Baru proses guys, baru proses dibuka. Jadi lemarinya sudah memakai sistem lock. Ini lagi loading. Tidak. Lampu. Nah, otomatis buka dhewe-dhewe. Dure paling. Rano. Loading lagi ya. Nah, nomor 15. Yang sebelah sini sudah berhasil dibuka semua. Tadi ini tugas selanjutnya lebih berat lagi. Apa lebih berat? Apa tugasnya guys? Ini nyabut waya yang ini guys, nyabut kabel yang ini. Ini kalau tidak dipasang lagi tidak masalah. Kalau jadi nanti ini dibongkar tapi dipasang lagi. Berat guys. Berat guys. Jadi ini ceritanya lemari untuk pegawai. Untuk pegawai kah, untuk apa lah. Makanya lemarinya kecil-kecil seperti ini. Jadi ini lemari sangat privat sekali. Kurang berapa sih? Kurang 1, 2, 3, 4, 5. Yang sana pun belum. Nah, bawah, sebelah sini. Ngisore urun. Nah, ngisore. Nah, ngisore nih.
Sorry. Kurang berani. Ronce ranggenah ini guys. Dibukai handle guys. Beneran kacau guys. Tadi handle-nya saya buka sama ini lock. Tadi dia masuk sini. Nanti ini pun dibuka, simpan dalam saja. Nanti yang jadi masalah ini guys, ini pun dibuka nanti. Kalau tidak ada sambungan atau switch, terpaksa saya potong nanti. Tukang kayu kan ngerjain listrik, kesetrum gaduh ini. Buka ini guys. Buka ini saja. Sebelah sini pun ada, buka ini. Dan untuk wayar besarnya nanti buka ini saja. Kerencang ini. Lemari iki Android iki. Android ini. Android cok, iki cok screen-nya. Sistem Android iki 11 inci ya. 11 inci iki cak. Display-nya iki lho. Iki lagi YouTube-an ya. Iya. Ini satu yang tidak dapat dibuka tadi guys, ngejam alias macet. Buka ideal ini kan masang neh ya kasus ini. Jadi dibuka ideal kan masang neh kasus. Nanti habis dibuka semua handle sama kunci ini, nanti ditutup lawangnya atau pintunya ditutup. Di situ dibungkus pakai plastik bungkusan. Ini baru dibuka handle-nya.